Sini bubagra tabungni je raja sini bagai dilia hakotoro thangai je sini bagai ekot khlaima hayaka ba chukti patra khlaiei dabi no sanne mane obno tilendro busudroti bono sajakha busika hamjakha bono busa poita thang geneng bono belakena hambairi khana bela gai sini bubagra no ma haikaino sini bubagra no ma haikaino hambairi bo ayoglog dinani bagai bin bagai suri di khulum dita do cinti prasara no matang kalang Cukup nanya, semua tuh saja. Kuya boleh hamas gukuroi. Borok dol ba kiri phan mano. Kiri ya. Banta Kam kiri na. Mala cuma pa phai mano ko ka haji cungcin bu bagara lai khanayo anga dosta do ngi di bo tai ko ta tinor bo khana kana nu khane Thang ra kaya. ya bora ta o ta bi rok no bu bagara di ko ben ba je chukti potro khai mano o chukti potro ro no ro bahir ok unta bu bagara ni bisin te ro do sen mana ko ta bu bagara Potro tu ke kaya ka ham ko boleh. Ka ham no. no pada sini sini dek jalan semua sini pun sabut ini bagai bocah sabut hai tong ini apa hai borok nggak cuma coba so nang nggak coba jadi nang hantar tong nang ini nang sini protektif jaga cuma para apa hai kena betul kai borok nasi ini bisin pesen sini nahar mata betul tapi cuma borok kena lagi saya di baca kasus semua saus baru itu sabut pemano ya mana bagai nong kena hai jago gua nong kah Buru migrang borok, budi jibi migrang borok, nong wan semua salada, bon nong wan semua bahu wan cukup nih, nong kalau mesti kok kan, makai mau kai ini, oh tapi bahu rok sajak, Ka ham no. Dari bo ka ham no sini bo sabutin bagai jeng jo. Sini bo pai cha. Sini jare rong bo bisot ni bagai sunggo. Ka ham no na yo. Iko am tija. Bagai ka kai tam ni bagai chan. Sengje sini bubagra diliwat hangai sini brasen bagi je ekot khlaima hayaka ba chukti patra khlai phaimani tino sungnago thangai bini komno pilai tongo tei norok busudroti sajaka sini bubagra je omo haite khlaimani na ne kubang ma borok ba social media lago riwi hamya kok salai tongo sini bubagra ni bagai tei omo unggi maya omo haino borok ni paisa kharang bai omo haira kini kubang ma borok sawi tongo omo haira no ka wancho जों आबोनो वानसु गजे बोनो जे आति हिमा आबो हान्दिया जों हान्दा ओरा जानो आबो बागै आखाय आबो नायखे रगा आबो जाजाया आंता ne sini bubagra se sema mo thangnai ba आबो ता ne sing bono khakwar bakai sing bono lamsuna nango bono logirina nango je maya sa aboni bagai nya no sini khapi bo omo hakai ne koimung bono logirui tongani bagai je sini society o hayaka ba sini manthai maya sa sing bono logirila tongani tangkai buni ko goisen bisa बुनि pilih पावा niat जोंबरो काउ माना बा सिन जागा सेहिकाय kubang ma party ro omo hakai na dofani bagai hanya kok sawi tongmaro आबो आबो खाय आखाय जाजया आंबो नायो नायफान आं आबो हामजा गया आं राजानो नायो बुसि राजानो हामजागो आं गायना बैरक सिरा सिरा क हिमानो आं हामजा गया बे तीन राजानो तांगाति हिनबा बतong सिसं ता सुपानो asipano tong ओंखाय बकरि खाय जों त तंखामबा राजा करि खाय gawono sini raja se sini bagai thuya saya kari saya nungya kari sa khamya phano logi singno muthangnan be khai tong gai sing bono ma hakin sing bono logi rui ma tong nai 아니 안농 절라부터 함자고 라자노 nge bela na hamya yong bido 함자 쓰고 뭐 뭐다야 하살 똥파는 뭐 라자리 시미노 그तो diliwo thangai sini bubagra sini bagai ekot khlai mani hayaka ba chukti patra khlai khai mani no nora busuk jarate bono support khlai te busuk jarate hamza semua raja pun raja desun tong hobi hawan tong batai, nge apa hamzak saya semua apa, kubang ma borok social media ti rago bin bagai hamya sawi tongo kubang ma borok omo unggi maya borok omo rang puse paisa kha elen singa omo haira kubang ma kok sai tongo bongni kok le tam thiro mung tong bor ngamo je bor ba, buka hamyangi bor apa haji tahu dan jadi apa tong, apa sanai bor mana kaiman haja, gawono singabo no sini bubagra no logirui ma tongnai thinango tam hingke bo sini bagai je khlai tongo ge aboni bagai singna ma request khanyan mo sini buhakti bo sini bubagra no logirui tonglai ne phadi monta login di tong itu tuh no, gawono hambai khum ga ina sa Bo chong
Bubagra long live. Bubagra long live. YKS long live. YKS long live. Bubagra ayo. गाहाम नाव दाउ सुक्ति तथा समय रुपया नंखे बांने गाहाम निफ्राय मानथागोन नेक्स्ट जेनेरेसन चिनजाय साबति रमि बागे खोनहाय ने तारखाय चिन बाक्सा चुनुगो चिन बरक नागनो तैसा जेबेंगी आमनो पयजुसा यांगलाय दंलायो साला गुबाग्रा थकायो नि रखाय दंता आमो awareness norok pinani bagai obo haike pal ke tini beralai norok pilaika Belakan hambai sini social media activist no seng tini omo hai kaino hai tini thar sini klayo sini door to door awareness camping tamo hingga sini bubagra ja sini tiprasani bagai sini theinangni bagai sini bagai dili hakotoro thangai boje central government accord hayakai ba chukti khlaimani okogna pirnani bagai seng kami amchayo thangai seng sini bubagrani kok thaino hayakaba kubangma borok bujia tongnareno seng borokno bujawnani bagai seng thanglaika te kubangma borokno bujia bo tongo oboroni bagai sini bubagra sini bagai je khlai tongmani sini theinangni bagai je khlai tongmani obono tuino seng tini kami o bujoklaika tamoni bagai hingke sini bubagra sini bagai je khlai tong hingke seng bini kokno buino bujognani sini kuno ase kotor kogya theinangni bagai seng khlai thangnai sini bubagra se sini bagai chaya nenge khlai tong hingke seng bo amo haikaino seng sini bubagrani tei sini theinangni bagai semo khlai tongo tekaisa kokai ojeng koidin sikang nukha bobagrani mang photo no sogui akoi boro kaisa social media o viral khaimani abo non tuilen nang tam sanai bojaga ni hungkhana abo nong je idea mote ba boro ki tik YTF ni member dangna borokunu YTF ni member ya sini bubagrani mangpilno soknai omo sini bubagra hayakaba sengbai milimaya borokno bonom hai khlaio phiabang sanane musungo o takuk songno norokni jodina asuna capacity tongkhangke nongni saus tongkhangke faidi khola khuli nang bungkhang phunugei sini bubagrani mangpilno khologi phunugdi soksai phunugdi nina asuna saus tongkhangke sini bubagrani kokno nang asuna sana musunga hamya faidi face to face nang kok sadi buskango phai tamoni bagai nang huijage kok satini tamoni bagai nang tini huijage omo haike buini kutani bai nang khlanya klaikha omo sabo tei omo khlainai borok bo tongo omo haino omo keboya sini birudi rongno omo hai khlaio o khlainai rok borokni mokhang dadak sidakno sijak tongo sung tini sanar musungya social media bisingtei tamoni bagai hingke nangbo khoroksa tiprasa ngai nang sini ব্যক্তি ngai nang je sini bubagrani bagai nang amhaike mampil sogri mani je amhaike kok hamya samani obono nang bondo ma khlainai bondo jodi nang khlaya hangke next time nang khlanya thangka hangke nini bagai sung mungsa sung action mananai hayake ba khoroksano sung rombuino nonobo sung romnai tamoni bagai hangke social media o nang kuno khogoi maya nang tiprasa hini nono sung tini khairogoi sini bubagrani dagimung sini tiprasa militongni himani bagai sung tini militongo hayake nang boklono nang kumawi thangkamo ojagani sung asike sini bakhawo tension ngai tongo sung asike sojo khlai tongo tabukbo nang phiaba nang tiprasa ngai nang thikingdi tamoni bagai hingke ama haike kuna kuni khai nang ama haike sini bagai hamya sanani hamya khlaimani obono bondo khlanya nangnai bondo jodi khlaya hangke buskango nang tamongno nang sak siglak nang jasban social media huijagi khlai tongdi tabung dinda manjangnani klaisasi obono ang sanani musungo no awareness program salbusu romai khainani ba te khana rogo bota khlaipinai जों 10 तारिखनि सिनिनो ख्लाइ दङ तिनि सिनि थार्ड ओंखा जोंते बुसकांगाबो ते 2 दिन बसं ख्लाइ थांनाय तामुनि बागै हिंगांके जों थासिंबा आं साका सिनि बुबाग्रानि बागै जों बसे सिनि बागै ख्लाइ दङखाय जों अम ख्लाइनानि सिनि कुनु आसब कतर गगिया जों थैनांनि बागै जों थैयासाक हायाकाबा जों सिनि लांमा तंसाक सिनि मानथाय मायासाक अमसुनो जों ख्लाइ थांनाय ते सिनि बुबाग्रानो लगी रिउनियाव थांनाय
uklok ngthung buskang thung sung thiasana bono bologiri nai tabuk omo sini omo simnam sani no doldoli kami o sung tini khai o sini o door to door awareness camping sung khlawi tongo তাকো ম্যাডাম পাটাল কইনা যে রাজানে এগেইনস্ট মহারাজানি বিশেষ করে চিন ববাগ্রানি এগেইনস্টে হামিয়া নেগেটিভ প্রচার খাই তখন আপনি তৈলে নोंथाम সানাই patal kainyana hangangke sung munina o musungo sebo selanga asikaino ang patal kainyana obono sanan musungo bukhok jek patal kainya nung jodi no nung omo haike hereng pereng kok samani kuna kuni kutni rimani nin omo jodi nung sari hangangke nini bobishot nung tamong no nung kuno saimangla khaise nung nokni ongkhonani mukhang pan nin tonglak nung jodi thik ingya hangangke tabuk phano sungnono sojjo khai naitongko o sojjo tenglak omo sang sanan musungo nung thik na khai ingdi hayake ba nini bagai sung tamo khlaino nung kuno chaphan manglak